Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстагдзинад райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй цӕмӕй процедурӕ фӕхуымӕтӕгдӕр уа, уый тыххӕй конституцион закъонмӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуой ивындзинӕдтӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, стӕй цы домӕнтӕ хъӕуы сыххӕст кӕнын, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ ӕрмӕг. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц, уымӕн та ис бирӕ аххосӕгтӕ. Сӕ иу нӕ республикӕ кӕй рӕзы, размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ нӕм арӕзт кӕй цӕуынц хорз цардуагон уавӕртӕ. Президенты цур ӕмбӕстагдзинады фарстыты фӕдыл комиссы сӕрдар Коцты Егор куыд загъта, афтӕмӕй не мбӕстагдзинад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты не мбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ бирӕ азты размӕ ацыдысты нӕ республикӕйӕ ӕмӕ фӕнд кӕнынц фӕстӕмӕ рыздӕхын. По закону Республики Южная Осетия о гражданстве гражданство могут приобрести несколько категорий граждан. Значит, первое – это в общем порядке принимается гражданство и принимается оно по проживанию в Республике Южная Осетия. Это для тех лиц, которые здесь никогда, то есть не имеют, практически не имеют отношения к Республике Южная Осетия, но достаточно долго здесь живут. Значит, требования в этом случае не менее 5 лет проживания на территории Республики Южная Осетия. Один из главных критериев, которым должен обладать заявитель, это знание одного из двух государственных языков. Либо русский язык, либо осетинский язык. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстагдзинад райсыны процедурӕ у уӕрӕх ӕмӕ рацӕуын хъӕуы цалдӕр этап, цы домӕнтӕ хъӕуы сыххӕст кӕнын, уыдон баст сты хицӕн ӕууӕлтимӕ. Зӕгъӕм, кӕм райгуырдтӕ, дӕ ныййарджытӕн ис ӕмбӕстагдзинад ӕви нӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Есть еще одна форма получения гражданства, то есть вступления в гражданство Республики Южная Осетия, это так называемые исторические корни. То есть человек, заявитель, может приобрести гражданство Республики Южная Осетия по историческим корням. Что это значит? Это значит, что кто-то из его родственников по прямой восходящей линии, это папы, мамы, бабушки, дедушки, прабабушки, прадедушки. То есть должна прослеживаться четкая связь с историческими корнями. Его предки по прямой восходящей линии должны быть уроженцами бывшей Юго-Осетинской автономной области, Республики Южная Осетия и так далее. Ӕмбӕстагдзинад райсӕм ма ис хуымӕтӕг хуызы дӕр. Зӕгъӕм, де мкъай Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг куы уа ӕмӕ иумӕ ӕртӕ азы куы цӕрат, уӕд куырдиат бадӕттыны фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы ӕрмӕстдӕр иу аз. Хуымӕтӕгӕй ма ӕмбӕстагдзинад райсыны фадат ис, йӕ ныййарджытӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ кӕмӕн сты, уыдонӕн дӕр. Есть такой момент в законе, что если на момент рождения ребенка оба родителя граждане Республики Южная Осетия, то ребенок имеет право приобрести гражданство, оформить это гражданство без прохождения комиссии. В противном случае ему надо проходить комиссию по вопросам гражданства, и там непременно требуется согласие второго родителя. То есть если один из родителей не является гражданином республики. Коцты Егор куыд загъта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагдзинад райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц бирӕ у. Зӕгъӕм, ӕрӕджы ацы фарстыты фӕдыл къамисы рабадты ӕркастысты 384 адӕймаджы куырдиатмӕ. Пункты в законе, которые говорят о том, что заявитель не должен состоять в каких-то экстремистских организациях и так далее. Ну, понимаете, что принимать в гражданство Республики Южная Осетия кого угодно мы тоже не можем. Естественно, это все проверяется, причем очень тщательно, и после положительного вердикта документы выносятся на заседание комиссии. Хочу уверить всех, кто говорит, что мы раздаем гражданство направо и в действительности эти люди проходят достаточно серьезный фильтр, естественно, без ущемления каких-то их национальных, этнических или религиозных прав. Это прописано в законе. Ни в коем случае мы не придираемся, но закон есть закон, который надо исполнять. Коцты Егор куыд загъта, афтӕмӕй ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕдыл конституцион закъонмӕ хаст хъуамӕ ӕрцӕуой ивындзинӕдтӕ. Ныртӕккӕ сыл куыст цӕуы ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ арвитдзысты закъондӕттӕг органмӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Йӕ адӕмӕн ӕнувыд лӕггад чи бакодта, хъӕздыг литературон бынтӕ чи ныууагъта, уыдон нӕмттӕ хъуамӕ рох ма уой ӕмӕ сын сӕ хъӕздыг сфӕлдыстадимӕ зонгӕ кӕнӕм рӕзгӕ фӕлтӕры. Уыдонӕй сӕ иу уыд Плиты Илья. Поэты ном знон ссардтой Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары банысан кодтой поэт, прозаик ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Плиты Ильяйы райгуырды 110 азы сыхӕсты бон. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, цы фыссӕг фӕлӕггад кӕны йӕ адӕмӕн, уымӕн йӕ юбилей дӕр свӕййы иумиаг ӕмӕ йӕ банысан кӕнынц куыд бӕрӕгбон, афтӕ. Хъӕзныг у Ильяйы поэтикон биографи дӕр. Уый у ирон аив литературӕмӕ ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты цы фӕсивӕд ӕрбацыд, уыдонӕй сӕ иу. Организатортӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Зын ӕмӕ уӕззау рауадысты фидӕны поэт ӕмӕ сабибонтӕ. Советон хицауад Хуссар Ирыстоны куы ӕрфидар, уӕд Ильяйӕн фадат фӕцис ахуыр кӕнынӕн. Дзауы бабаст цыппар къласы. Уый уыдис 1902 азы. Уыцы аз йӕ ахуырадӕттӕг кодта Тбилисы 140 ирон хайадон скъолайы ӕмӕ каст фӕцис 1930 азы. Тбилисы ирон педагогон техникумы ахуыргӕнгӕйӕ рабӕрӕг ӕмӕ райхӕлд литературӕмӕ Ильяйы курдиат. Уый райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр. 1935 азы газет «Хурзӕрин»-ы фӕзындысты йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ «Уалдзӕг ӕмӕ колхозон цард». Фыста радзырдтӕ дӕр, куыста ахуыргӕнӕгӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр скъолаты. Белоты скъолайӕн та уыд директор. Бӕрӕгбонон мадзалы хайадисджытӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдонмӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ дӕр. Хъысмӕт мӕ авдӕны узӕгау узы, Ме взаг мӕ цард у, мӕ катай, мӕ мӕт. Гъейы ирон дзыхӕй дзурӕг лӕппумӕ Хъусыны ӕмӕ кӕсыны фӕдӕн. Хур ыскастис, абонды хур, райгуырӕн зӕххыл. Царддӕттӕг у, цардамонд у атылди бӕстыл. Сабыр дугыл ут ӕнувыд, о сывӕллӕттӕ, Мады уарзтӕй уарзут алкӕд райгуырӕн бӕстӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ фысджытӕн, нӕ иумиаг литературӕйӕн ахӕм лӕггад чи бакодта, уыдон нӕмттӕ ма хъуамӕ рох кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ хъӕздыг сфӕлдыстадимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ кӕстӕр фӕлтӕры. Тыбылты Эльвира, Оттаты Алена, Бететы Алим, Мырсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Город ангелов. Беслӕны трагедийы амӕттӕгты номарӕн зарӕг Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг фестивалы иумӕ сыххӕст кодтой не мбӕстаг зарӕггӕнджытӕ Икъаты Милена ӕмӕ Лалыты Альберт ӕмӕ бацахстой фыццаг бынат. Фӕлӕ уал уымӕй размӕ зарӕджы историйы тыххӕй уыдонӕн уыд пресс-конференци. Зарӕггӕнджытӕ ма дзуаппытӕ лӕвӕрдтой журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Лалыты Альберт ӕмӕ Икъаты Милена информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы дзуаппытӕ радтой журналистты фарстытӕн. Цӕгат Ирыстоны байгом уыдзӕн ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Территория мира». Уый фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн конкурс «Искра» ӕмӕ дзы сыххӕст кӕндзысты хип-хопы музыкалон композицитӕ. Конкурсы Икъаты Милена ӕмӕ Лалыты Альберт иумӕ сыххӕст кӕндзысты Беслӕны трагедийы амӕттӕгты ном арӕн зарӕг «Город ангелов». Рогӕй уыдис мӕ хъуыды, цӕмӕй Беслӕны тыххӕй исты дзурӕг ныффыссон. Уый тыххӕй ма мӕнӕ сӕгӕй дӕр уыцы трагедия абоны ӕнгты дӕр мӕ ӕвӕццӕгӕн тынг бирӕ азты ма зӕрдӕ риссын кӕнджынис ирон адӕмӕн, мӕ вообще ӕнӕхъӕн дунейӕн. Мӕ афтӕ ӕрхаудтон мӕ нӕм фӕзырдтой, рахуыдтой нӕ уыцы конкурсмӕ. Конкурс «Искра»-мӕ мӕ уыцы конкурс дӕр йӕ тематикӕ у против терроризма. Эти три злосчастных дня, которые испытал весь осетинский народ, не то чтобы северная, не то чтобы южная, содрогнул весь мир. Это, ну, добавлять что-либо, я даже не знаю. Всем все, все все знают, всем все понятно. Остановились на этом, и лично я от себя скажу, что вот сколько в моей практике песен, которые я сама писала, это единственная песня, Которые, ну не знаю, очень долго я писала эти слова. Спасибо огромное президенту Республики Южная Осетия, потому что мы к нему обратились за финансами. Как мы знаем, чтобы сделать аранжировку, это немалые деньги стоят. Он нам не отказал. Беслӕны трагеди нӕ адӕмы, стӕй Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы историйы дӕр баззайдзӕн, куыд адӕймагады ныхмӕ иууыл ӕбуалгъдӕр фыдракӕнд, ахӕм. Уӕдцӕртӕ боны нӕ адӕм цы уӕззау бонтӕ ӕвдыстой, уыдон адӕймагады историйы баззайдзысты ӕнустӕм. Ацы зарӕг горӕт Ангелов у уыцы трагикон бонты ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ номарынӕн, афтӕ ма удыгас чи баззад, уыдонӕн дӕр. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм фехъусой, цӕмӕй йӕ Ирыстон адӕмӕй ма дарддӕр Уӕрӕсе дӕр ма бирӕ рӕтты сӕ фехъусой, се рсыди ма уый ма цӕмӕй рохгонд ма рцӕуа. Чи йӕ зарджытӕ йед кӕна, ма бамиот кӕна ма баззайа цӕмӕй зарджытӕй, чи ӕндӕр хъуыддагӕй. Фӕлӕ махӕн нӕ бон куыд у, уымӕй хъуамӕ афтӕ архайӕм, цӕмӕй уыцы хабар макуы ферох уа, цӕмӕй адӕм зоной се рсыдисмӕ, чтобы не допустить больше такого. Зарӕджы автортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы зарӕгыл систысты видеоклип дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарастӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы 12 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ.